Kajing pulih na ka gospel kat kumu Matius. Kalenong kabakat kendai, kadukat kabakat nriu hadu ar puar. Uwe ubriu ulawan syau jisu ulakeli. Ko nong hikai, kakam babha ayu ngadai banle, banyo ya kajing embam jukut. Balai pikeli yang a syapang kababha, laong ujisu. Dan tang uwe ubabha, lada pikwa bandrung hakajing em, tu sumari ki hukum. Ki hukum ayu ulakeli. Ujisu ulapai ketin. Wat penyap, wat kelim, wat tu, wat syukor. Tu buram yala uppa bat yala kakemi, bat tu iet yala upara briu, kum yala de. Ngalako ngu yakini ki hukum baro ula jubab uta usamla. Tia saka esyu ngade banle, ujisu ula ong hau. Lada pikwa banlong ubajanai, ki bat di baro kat ba pidan. Bat ay ki pisah ha ki baduk. Bat pin sayo kaspa ha beneng. Nangta ale tu buat yang a. Haba uta usamla ula yo asngau ya kane. Ula thang yong bat ula let no. Namar ula long uba riewspah shibun. Ke gospel bakut utrai.